Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cónibar, 20 tarík September 2025. Aijjar hóboror surhí. Mogor dhair elan, ARSA larer hámla. Pakistan, Saudi Arabor razir obbot decór hefazot rakíbar larer training. Bormar military enzam Timor decóre ASEANot no gosíbor. Bangladecór hókumotóre enzamor cíkar bácon diya nakamiyab. Bormar military nam bodolibor NUGr hámla. Netherlandor hókumotór modot Rohingyar mamala hól goríbor sáñt. Sopru cóoror Mokhotiya dóijje dhayor hámla, military moot. APBn fulicor operation, hóra maincór gireftaror sáza. Aijjar hóboror húlasa. Myanmar Arkan Stateor bútore Rohingyar torfóttun hátiyar dóijjere dhai ARSA Freedom Fighteror torfóttun Maungdaw area side or modde Mokhotiya dóijjere dhai loi larái din bodin bari aiyé de híyanor fúañti ona ehónor thaimor modde ARSA torfóttun hámla goijjé de híbar modde héndilla kessú Mog ókkol mara de zinta dóri faijjé de híyan ARSA torfóttun elan goijjé de híyanor fúañti ona ehónor thaimor modde Mokhotiya dóijjere dhai torfóttun kanuni statement or modde yíanoré elan goré. Ehónor thaimor modde Mokhotiya dóijjere dhai torfóttun military loi larái soledde hálot loina Maungdaw de héndilla Bangladece de Arkan State border side or modde manúic homi zargói de hálot loina ehónor thaimor modde héndilla Rohingyar torfóttun hátiyar dóijjere dhai zibá ARSA de héndilla Mokhotiya dóijjere dhai torfóttun ARSA hoóde dhai híbayó Mokhotiya dóijjere dhair uore hámla ókkol gorí aiyér buliyó Mokhotiya dóijjere dhaiye kanuni statement or modde elan goijjé de híyanor fúañti ona ehónor thaimor modde ARSA torfóttun beca beci maranor zoriya Maungdaw area modde asé de manúic ókkolottu de Mokhotiya dóijjere dhai ókkolottun cóororé héndilla zaga ókkoloré kobza goijjé de híinoré sóli rakón muckil asé de híyanor fúañti ona Mokhotiya dóijjere dhai torfóttun Arkan State or modde asé de decótte baggúne miliyona héndilla ARSA de ARSA hoóde dhai hítararé héndilla mukabela goríbolla buli Mokhotiya dóijjere dhaiye decótte ókkoloré húciyari diyé de híyanor fúañti ona Maungdaw area side or mumikka beca beci hóraf ói zaibou ar fulic military ókkol beca beci baráibou buliyó Mokhotiya dóijjere dhaiye aziya elan goijjé. Yián óiye de ARSA report. Pakistanor hókumotor Prime Minister Sharifor torfóttun Kingdom Saudi Arabor rajdán Riyador modde sófor goijjé de ibát Saudi Arabor baccá King Salman bin Abdul Aziz Al Saud de Saudi Crown Prince Prime Minister Mohammed bin Salman loi mocora goijjé de ibár modde Israelor hókumotor Prime Minister Benjamin Netanyahur torfóttun héndilla Middle East ziyán Arob dec Qatar rajdán Doha modde héndilla háwai hámla goijjé de ibár modde beca beci luksanor hálotor modde mukabela gorá foijjé de híyanor fúañti ona héndilla Kingdom Saudi Arab de Pakistan loi razir obbot óiyena mumikka héndilla Pakistan de Saudi Arab loi razir obbot goijjé de ibár modde héndilla ze honó dece Saudi Arab de Pakistanor uore hámla goré dóile duni decór torfóttun zaga híyanor uore action loi fare de héndilla torika loi agreement razir obbot óiye de híyanor fúañti ona Pakistan hoóde híyan nuclear atom or hátiyar kobza goré de héndilla ekkán dec mumikka duni decór bútore hefazot rakíbolla buli razir obbot óiye. Yián óiye de Saudi Arab report. Bangladec Cox's Bazar kemot de héndilla Rohingya refugee ókkol din bodin baranor zoriya héntu kessú refugee ókkolore zibá furan Prime Minister Sheikh Hasina Awami Leagueor hókumotor torfóttun héndilla Rohingya ókkol kemor modde beca beci ónor zoriya héntu lari ziyán Noakhali Bhasan diyar modde loi zaibálla héndilla project bainné de ibár modde héndilla Rohingya ókkol rakónor de híba nakamiyab óiye buliyó aziya héndilla Bangladecór hókumotor de insaniyotor hókor dhai ókkole Bangladecór hókumotore perecanir sáñte hósorban diyé de híyanor fúañti ona Bhasan diya hoóde zaga híyanoré UN de international de, héndilla aró organization ókkole de asé zaga híanoré fosón no gorónor zoriya hían lakónor modde project íba nakamiyab óiye buli yó héndilla aziya insaniyotor hókor daiye elan goijjé de híanor fúañtina. Héndilla Human Rights Councilor zimmadar Mister Volker Turkor torfóttun Rohingya refugee ókkolore Bacácor diyar modde loi zaibolla toiyari loide mabala híanoré mubarek zanaleyó ehónor thaimor modde UN de international de NGO ókkole zaga hían fosón no lagedde hálot loina nakamiyab óiye, héndilla Bacácor diya project bananor zoriya Rohingyalla yó luksán óiye buli yó hoiyé. Yián óiye de Bangladesh report. Myanmar Military Councilor toitta President Min Aung Hlaing or torfóttun Military Councilor nam bodilena Military Convention buli hoi nam di aileyó Myanmar NUG r toitta President Juwal Lashir hókumotor hotá hoiya zimmadar Nebuler torfóttun military nam bodili dileyó military ókkolore hódede kanunor torof sáza di zaibolla toiyarit loibo buli yó NUG e elan goijjé de híanor fúañtina. Héndilla military hóde íbare decóitta ducmon hísabe mani loiyóna zaibo de híanor fúañtina. Ehónor thaimor modde military hélaf hátiyar dóijjé héndilla revolutionary zin organization de héndilla PDF ókkol asé hítarare hóram maincór dhai de bekanuni dhai buli hoi elan goijjé de héndilla bekanuni mabala híanore hótom gorína mumikka military re honó hálotor modde decór modde táito no dibo ar siyasittú lame foijjonto mumikka larái gorí zaibo buli yó Military Councilor torfóttun elan goijjé. Myanmar Military Council otte héndilla Mok hátiyar dóijje dhai loiyóna Arakan State Chapra hóde zaga híanor modde duniyar dhair torfóttun larái óiye de íbar modde military torfóttun héndilla hawai jahaz de navy loiyóna hámla goijjé de íbar modde duniyar dhair torfóttun zohómor gali óileyó Mok hátiyar dóijje dhaiye Chapra hóde zaga híanor modde military council ókkolore hámla goijjé de íbar modde 100 zonor uore foijjonto military moot óiye, 80 zonor uore foijjonto military zohómor gali óiye de hítarare fanir jahaz loiyóna héndilla Aikabot loi giyé goi buli yó héndilla military councilor torfóttun nam no hoiya ekzone elan goijjé de híanor fúañtina. Ehónor thaimor modde Chapra de héndilla Taungu de beggún hóde zaga híanor modde Mok hátiyar dóijje dhai loi larái soler de íbar modde Chapra elakar modde héndilla Rohingya de Rakhine de oinno koum ókkol asé de hítara beca beci sinta de perecanit asé de híanor fúañtina. Manúic ókkolor rasta gáça azar uore de héndilla hána fira loi biyaram loiyó beca beci tokolif fadde híanor fúañtina. Ar sáre torfóttun héndilla Paukchor elakar bútottin héndilla bekusur military council e manúic ókkol din bodin dóri diyar modde sintat asé buli yó hoiyé. Yián óiye de Myanmar report. Myanmar Military Councilor toitte President Min Aung Hlaing or hókumotor ministry torfóttun Timor hóde dec híanore ASEAN or modde goilto no dibálla de héndilla Timor hóde dec híanore military ye abas tuler ziyánor zoriya military ttún fosón no lagedde hálot loiyóna aiyér de October or modde ASEAN decór torfóttun fáisala gorína Timor hóde dec híanore ASEAN or member banaina 11 wán foijjonto ASEAN dec boni aibó de híanor uore military ye Timor re gosí no loibálla buli ASEAN or hañsé dorhás goríleyó ar sáre torfóttun Timor hókumote military hélaf hátiyar dóijjé dhai zibá NUG re héndilla ehónor thaimor modde Timor hóde dec híanor modde héndilla hókumotor ofis bandíbálla ejazot diyé de híanor uore yó military ye Timor hókumotore hosorban diyé. Yián óiye de ASEAN report. Bangladecor hókumotor toitte Prime Minister Chief Advisor Doctor Muhammad Yunus de Netherlands hókumotor ambassador Mister Boris loiyóna mocora goijjé de íbar modde Bangladecor bútore decór razar noiya Prime Minister or bút gorí zaibo de íbar modde Netherlands torfóttun modot gorí zaibo de híanor fúañtina Myanmar Arakan State ottún genocide de kotole am zulum háiye de héndilla Rohingya refugee r mamalare hól gorí modot gorónor modde Netherlands torfóttun Bangladecore modot gorí zaibar asé buli yó Netherlands or noiya ambassador torfóttun elan goijjé de híanor fúañtina Bangladec Cox's Bazar kemor hálot hóraf ói aiyé dé híinoré thándar torof rakíyena duniyar torfóttun modot faadde Rohingya ókkolor azad faibolla buli Netherlands hámicá sáñt dibo buliyó hoiyé. Yián óiye dé Bangladesh Ministry report. Bangladesh Cox's Bazar Rohingya refugee camp elakar modde héndilla kessú hóraf maincór dhai ókkol beca beci lorasora baranor zoriya héndilla nicár edde bekanuni ham ókkol gorédde héndilla hóraf maincór dhaiyor gang ókkolore APBn hókumotor fulicor dhaiye operation solaiyé dé íbar modde hóraf manúic sur dhahait ókkol dóri faijjé dé yiánor uore héndilla Rohingya refugee dé Bangladecor elakar maincé APBn fulicore beca beci cúkuriya gán adai goijjé dé yiánor fúañtira. ARSA r torfóttun ehónor thaimor modde héndilla mozlum Rohingya ókkol honó hosúri sára no tákileyó héndilla óiya noiya mabolar modde asé buli hoi enzam diyóna kessú manúic ókkolore gireftar gorédde yiánor uoreyó sintat asé dé yiánor fúañtira. Héndilla hóraf maincóre gireftar goríyena action loi aiyé dé yiánor uoreyó beca beci kemor andaijja dinore muúmikká for boni aibolla operation solon beci zoruri buliyó kemor bútottun héndilla report goijjé dé yián zana giyé. Yián óiye dé Bangladesh report. Alhamdulillah, onorá beggúnore Arkan Times team or torfóttun hóbor soóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, hóborolla entezar goróiya, Arkan Time ore subscribe goróiya, onorá beggúnore tehe dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arkan Times Media.